לימוד הרמב"ם, the Rebbe always used to say that the Seder of halachas is also a halacha. מדייק in the Seder why this halacha is first and that halacha comes next and so on. The Seder in Torah is אויכעט Torah. The Seder in Torah is as first comes חתן Torah and then comes חתן בראשית. If you really enjoyed the words of הרב Reb Chaim Shapiro, then you'll be privileged to hear from his ראש ישיבה to have חתן בראשית as התחלת הרמב"ם, הרב הגאון, הרב החסיד, רבי ישראל, ראש ישיבה from, from אהלי תורה in כאן צבא הוויה. וואס? You'd have to listen twice as good because you'll have to translate it to yourself if you don't understand. It's going to say it in Yiddish. איך קען נישט קיין ווארט ענגליש. Anyway, מ'האט מיך שוין מייצג געווען מיט די ענגליש, פארט. יעצט וועל איך רעדן אויף אידיש, וואס איר וועט נישט פארשטיין, אפשר וועט שוין אנדערע פארשטיין. דער שיינער מיר אנהייבן מיט א מעשה, קיין גרויסן שיעור גיי איך דא יעצט נישט זאגן. דערציילט א מעשה, איך ווייס נישט, איך האב עס געהערט דאכט זיך פון ר' פרצ'ן, ר' פרץ מאטשקע. עס איז געווען א מעשה, דער צמח צדק איז געקומען אמאל א איד, א פשוט'ער איד, קוים געקענט, ער האט נישט געקענט לערנען חומש מיט רש"י, האט אים דער צמח צדק געזאגט ער זאל לערנען צאינה וראינה, ס'איז א באזונדער שמועס. קיצור, דער איד האט געלערנט צאינה וראינה, איך ווייס נישט צו דא פאראן עמיצער, צו ס'איז דא אויף ענגליש צאינה וראינה, איי דאנט נאו, און פאראן אן אנדער מעשה אז דער צמח צדק איז געווען א גרויסער רב, מאכט נישט אויס. הקיצור, דארטן ברענגט זיך מעשיות פון דער הפטורה, ער האט אזוי געלערנט, האט ער געלערנט די מעשה פון אלישע, ווי ער האט מחיה מתים געווען, ויהי היום פאר קיין אידן געדאכט, האט ביי אים געטראפן אזא אומגליק נעבעך, א אייניקל איז עפעס אזוי פלוצלונג אויסגעגאנגען אויפן בעט, דער איד האט נישט געוואוסט קיין חכמות, אזוי ווי ער האט געליינט די מעשה פון אלישע, איז ביי. ויגר על הנער ויזר על הנער שבע פעמים פיו על פיו ועיניו על עיניו, ער האט נאכגעמאכט די גאנצע מעשה און ער האט מחיה מתים געווען. פשטות פון א איד. הקיצור, דאס ווייזט אויס אז איך האב געהערט די מעשה, איך ווייס נישט צו די מעשה איז ערגעץ פארשריבן, דאכט זיך פון ר' פרץ, ס'איז א ידוע'דיגע מעשה. איז געקומען, דו ווייזט אויס אז דער רבי מהר"ש איז שוין געווען לאחר הסתלקותו, און ס'איז געווען דער רבי צמח צדק, און איז געווען דער רבי מהר"ש, האט אים דער רבי מהר"ש ווייס איך געהאט אזעלכע ביטויים, אזעלכע ברענגט זיך אין די שיחות, פעטעך פעטעך, דו מיינסט אז דער צאינה וראינה האט מחיה מתים געווען, דעם טאטנ'ס צאינה וראינה האט מחיה מתים געווען. איך האף אז איר פארשטייט עס אויף אידיש. מיר רעדן דאך וועגן רמב"ם. ממשה עד משה לא קם כמשה, אבער מען דארף פארשטיין פעטעך פעטעך, ביי אונז איז דאס דעם רבינ'ס רמב"ם, דער רבי האט געהייסן לערנען רמב"ם, במילא איז דער רמב"ם נישט וואס דער רבי האט געטייטשט, איך ווייס נישט צו עמיצער האט דורכגעלערנט זיך שווערע שיחות די ערשטע פאר הלכות, האט דער רבי דארטן אריינגעשטעלט דעם בעל שם טוב. כאטש דער רבי אליין שרייבט זיך אין א בריוו ס'איז פאראן א מחלוקת כמה שיטות אין השגחה פרטית, אבער ס'איז געווארן דער עיקר איז דער רמב"ם איז תורה, איז געווארן דעם רבינ'ס רמב"ם איז געווארן שיטת הבעל שם טוב אין רמב"ם, והשם יגמור בעדי, אז מען לערנט רמב"ם איז מיר לערנען דאך רמב"ם דארף מען דאך נישט האבן קיין גרויסע ביאורים, ס'איז דעם רבינ'ס רמב"ם. במילא ווי ר' חיים האט דערמאנט אז א בחור וויל האבן התקשרות צום רעבן דארף ער לערנען דעם רבינ'ס רמב"ם, איז דער רבינ'ס רמב"ם איז ג' פרקים ליום, פאר ישיבה בחור ווער נאך, פרק אחד ליום, ספר המצוות וכו', אבער מען דארף וויסן אז ס'איז דעם רבינ'ס רמב"ם. און בהמשך לזה, איך ווייס ניט צו פאראנען איבער אלעם דורכגעלערנט די שיחות וואס דער רבי האט גערעדט, די זייער טיפע שיחות אויף די ערשטע פאר הלכות פון רמב"ם, וואס דער רמב"ם זאגט אויך יסוד היסודות ווי ער דערמאנט בעמוד החכמות, ווי דער רבי איז מסביר יסודות, יוד קיי, וואו קיי, איך ווייס פארשידענע ס'טוט זיך. צום סוף אין הלכה ו' ווען דער רמב"ם פירט אויס די אלע פרטי הדברים, ודבר זה מצוות עשה, די ידיעת השם דאס איז די מצוה פון אנכי הוי' אלקיך. יסוד היסודות, ואבוד החכמות, וואס דארף מען מער? איז דאך לידע שיש עמו ראשון, איז דאך לידע ס'פאראן א ווארט אין ליקוטי תורה, ס'ברענגט זיך אין חסידות כמה פעמים, קריאת שמע, ליינט מען דאך קריאת שמע, אחדות הוויה, מען לערנט היינט אין שיעור תניא דעם פרק ל"ג, יחודו ואחדותו יתברך האמיתי, איז דאך דברים אמיתיים מצד עצמם, ער ברענגט דארטן פון יתד בכתבי האריז"ל אז מען דארף טראכטן כוונה לשם מצוות קריאת שמע, אז דער אייבערשטער האט געהייסן לייגן מצוה. דער רמב"ם נאך די גאנצע אריכות פון יסוד היסודות ועמוד החכמות, זאגט דער רמב"ם וידיעת דבר זה מצוות עשה מן התורה, ס'איז א מצוה, אנכי הוי' אלקיך, ווייסט דאך ס'איז א מחלוקת א גאנצע וועגן דעם, די וואס לערנען נישט די אלע די אלע נגלה ספרים כלומר דער צמח צדק ברענגט בקיצור נמרץ אין מצוות אמונת אלוקות ברענגט ער דאס אראפ בארוכה, דער רמב"ם זאגט ודבר זה מצוה, יסוד היסודות ועמוד החכמות, אבער דער עיקר איז ווייל מ'איז מקיים דעם אייבערשטנ'ס רצון, ס'איז א מצוה. שוין כמה פעמים גערעדט פון די ידוע'דיגע מאמר פון רבי'ן אויפן מרגלא בפומיה דרבא, איז דארטן פאראן א הערה וואס דער רבי שטעלט זיך, עס איז פאראן עפעס א זוהר וואס דער רבי זאגט עדיין לא מצאתי, לית מחשבה תפיסה בך כלל, נתפס איהי בירותא דליבא, עס ברענגט זיך אזוי אין חסידות אזא זוהר, דער זוהר איז אויך חסידות. זאגט דארטן דער, פרעגט דער רבי, ס'איז דער אלטער רבי זאגט, ער דערמאנט פריערט צום סוף פרק ד', אז אי אפשר לדבר לית מחשבה תפיסה בך כלל, כי אם כאשר תפיסה ומתלבשת בתורה ומצוותיה. פרעגט דער רבי, דארטן שטייט כי אם, דער אלטער רבי זאגט מיט א דיוק, נאר, דווקא דורך תורה ומצוות. באדעם ליין, דער רבי רעדט דאך דארטן אריכות גדולה, דבוק זיין צום אייבערשטן קען מען נישט מיט די העכסטע דרגות פון עבודת האדם, פון א הרגש האדם, זאל דאס זיין רעותא דליבא, עס רעדט זיך די דרגה פון צדיקים הגדולים פון נשמות לגבי מלאכים, אז מלאכים זענען גאר בהמות וחיות לגבי צדיקים הגדולים וואס זייער עבודה פון רעותא דליבא. ס'איז א העכערע דרגה. זאגט ער, דאס איז אלץ אדם, און דארטן איז פאראן דער רבי רעדט דאך אפילו קבלת עול, קבלת עול, ישות, לגבי לגבי דעם אייבערשטן איז כולא חד. נעמען דעם אייבערשטן קען מען נאר מיטן אייבערשטן, און תורה איז רצונו וחכמתו יתברך, תורה ומצוות. כדי עס זאל זיין ווירקן אין הרגש האדם, דארף מען האבן רעותא דליבא, ווי דער רבי דארט מבאר בארוכה. און דער אמת איז, דבר זה מצוות עשה מן התורה, דאס איז די מצוה לידע ולהאמין, ווי דער רמב"ם זאגט דארט אין ספר המצוות, דער רבי שטעלט זיך להאמין לידע, אבער דא אין קעפל זאגט דער רמב"ם די מצוה דבר זה ידיעת אלוקות ווי ער איז מאריך בארוכה ודבר זה מצוות עשה מן התורה. איך גיי צוריק, דבר זה לערנען רמב"ם, און מיר האבן דאך א שטיקל ידיעה, בחורים וואס לערנען רמב"ם, א קלייניגקייט רמב"ם, עס קאכט זיך, אבער בדבר זה לערנען רמב"ם איז מצוות עשה מן התורה וואס נצטווינו לשמוע דברי חכמים, און אזוי ווי ס'איז א תקנה פון רבי'ן, איז במילא איז דאס דאס איז די חוטי ההתקשרות וואס ווערט געזאגט פריער, ישיבה בחורים, אלע אידן, וגם וגם אנו בתוכם, אז מען וויל זיין מקושר צום רבי'ן, איז דבר זה מצוות עשה מן התורה, דאס איז דער רבי האט געמאכט מצוה לשמוע דברי חכמים, און מיט דעם, דאס איז דער עיקר, ידיעת דבר זה איז א מצוות עשה. במילא מיט דעם איז מען מקיים און מיט דעם ווערט מען מקושר צום אייבערשטן, און מען רעדט יעצט דא אין דעם פרט צדיקים דומים לבוראם, אז מען איז מקיים דעם רבינ'ס א תקנה, איז דאס אויסער דער יסוד היסודות, ווערט געזאגט אז להושיב ואביטה אל כל מצוותיך, און ס'איז דאך א מצוות עשה ווי מ'האט פריערט מבאר געווען לידע כל התורה כולה. לכל הפחות מען זאל לערנען מסכת קידושין מיטן רמב"ם וואלט אויך געווען א ידיעת כל התורה כולה, אבער כ'וועל זיך נישט אריינלאזן יעצט, איז ממילא. איך וויל מקצר זיין, איך זע דאך אז ס'איז נישט געקומען דא זאגן שיעורים, מען רעדט דאך נאר אז ס'איז פאראנען עניינים די וואס לערנען און ווייסן דורך דורך א סוגיא, און מען נעמט א רמב"ם אין די אויגן, מעשה שהיה, האט מען אמאל געהערט א באלעבאס לערנט רמב"ם, נו, מען טייטשט און טייטשט, אבער מען לערנט א שטיקל גמרא ווערט איז זייער שווער דורך צו לערנען הלכה אין רמב"ם סתם אזוי, עס קען אמאל ארויסקומען ווען לכאורה פונקט קאפויער, דארף מען האבן א יגיעה עצומה אויף ידיעת הרמב"ם איז נישט אזא פשוטע זאך, אבער דער עיקר הדיוק איז אז דער רבי האט דאך מזכה געווען בפשטות מען זאל לערנען רמב"ם, איז דאך עס געווארן דעם רבינ'ס רמב"ם ווי איך האב פריער געזאגט, און במילא תלמידי התמימים, מען רעדט דאך, ס'שאדט נישט פאר יונגעלייט אויכעט, אז מען וויל לערנען דעם רבינ'ס רמב"ם דארף מען יא נוצן דעם רבינ'ס תקנה, און אז דער אייבערשטער זאל העלפן אזוי ווי מען האט מסיים געווען ס'זאל זיין די פתיחה ווי דער רבי רעדט אז זאל זיין דער ומלאה הארץ דעה את הוי' ווערט אויסגעפירט כמים לים מכסים אז זאל זיין די מצוות עשה פון ידיעת השם ודבר זה מצוות עשה מן התורה און דער רבי זאגט עפעס איינע פון די שיחות, אנטשולדיגט וואס איך געדענק נישט פונקטליך, אז דער רבי רעדט אלץ אלץ אין רמב"ם, בגין דאשתמידון ליה, מיט דעם ווערט מען אויסגעפירט די כוונה דער לידע, לידע זו מצוות עשה, וואס דאס איז דער זוהר זאגט בגין דאשתמידון ליה, דאס איז די תכלית הכוונה פון בריאת העולמות, עס ווערט דער דירה בתחתונים, עס זאל זיין מלאה הארץ דעה את הוי' כמים לים מכסים, בקרוב ממש, און מען זאל זוכה זיין זעהן זיך מיטן רבי'ן בעיני בשר דא למטה בגוף, בגוף הגשמי והוא יגאלנו במהרה בימינו אמן. א דאנק פאר דעם זכות. אמן. א יישר כח ר' ישראל פאר זאגן נאר א טיפה מן הים וואס ער האט צוגעגרייט. הא? We're going to see now a video of the Rebbe. By the way, רבי ישראל, איך האב רבי ישראל, איך האב אמאל געהערט פון רבי יואל, ער האט נאכגעזאגט פון רבי'ן, איך ווייס נישט וואו דאס שטייט, אבער דער רבי האט געזאגט אמאל, אז די גמרא זאגט, אסתר מן התורה מנין, המן מן התורה המין העץ, מרדכי איז מירא דכיא, האט דער רבי געזאגט מילא המן, אן א ניצוץ אלוקי קען ער זיך נישט האלטן, דארף א מקור אין תורה. אבער מרדכי ראש הסנהדרין, אויב מרדכי דארף א מקור אין תורה, האט דער רבי געזאגט קען זיין מרדכי ראש הסנהדרין, יסוד היסודות, אבער א מקור מן התורה מנין, אוואו דאס אין תורה? דארף זיין אין תורה.